La lüs che la traversa il fineströ e a scach la taia dent e la piöv giò, incö la par fin d'ora. La passa sül sgabèl, sül taulin, la ghe carèssa i pé e la finiss in tèra, pitürada. Den den, den den, in là de l'inferiada il campanin. Den den, i 9. I 9. El salta sü e se möv avanti indré, 20 pass, 30 secund, minüt sura minüt. Se l'è che l'è lì pront? Madonna, Madonna, ma passem pü. D'un trat na vos, l'altoparlante. Un scat e l'è apusà a la porta. 60? Me ciamen mi, me ciamen mi. 60 Raggio Terzo, si presenti. Il diretur. La cur la vos, la cur de pian in pian. 60? E amò quela. Si presenti. De cela in cela. Tra il ciar malà, in de scür, un muiment de pé, de ciav, de fer, de cadenass, piantun in gir, in del frecass, un masigòt de porta el se spalanca cun na scrissada. Il prim in libertà l'è il ciar del su, sbarbà, camisa verta, il pass che el canta e che el rintrona, l'infila il curidur in cumpagnia. Oè, 60, incö l'è bona, eh? Il guardiano, pachet in man. Oè, ve salüdi, ve salüdi tüti, ciao, ciao, salüdi. Sun propi mi. Oè, el va il 60, oè, el va il 60! I alter de ragera. De spia in spia el varda, el ghe fa segn cui man, cui öcc, cul cù, el passa via. Adio. Adio, galera. Tirlic, tirlac, tirlic, tirlac. Na scala, un cancelèt, na scala, un cancelèt, un labirinto. La diresiun. Permesso? Che aria de caserma. Il scritüral. Avanti! Bancun in mès. 60 tal dei tali? Chi? Ah, tal dei tali, sì, sì. Sun mi. 3 ann. Bene, leggete qua e firmate. Avù, avù. La firma dove ha detto? Ah, no, qui, ah, qua sotto. Ma leggete prima? Sì, sì, sì. Io sottoscritto. Va ben, va ben, va ben. Ecco, finì. U pagà il me cünt. Gnorsì, sto pacco è vostro? Io? A posto. A posto tutto. Andasse, andasse pure. Andasse. Sì, sì, andasse, andasse. Il cor de guardia. Andasse, eh? Purtèl. A l'è föra. L'è föra. Pü nagòt. Fagòt sot brasc, mansina, un'ugiada ancamò indré. Alé, oè. La via Filangieri. Una cantada, oè. L'è fata a sassi, disevin. Basta, basta. I prei, i prei, i prei de San Vitur che spaca il cör. Signur, per pietà, scancèlela sta strada, scancèlela. Bastioni Vercellina, verta al su, e lüs e verd in aria, üsèi che vulen. I al, i al, i al ghe vör stamatina, inturna tanti fiö e fiur che se tran föra in sü pugiö, e mi, mi, mi u fà 3 ann. 3 ann. Se l'è? Ma se l'è che u fà? Cus'è? Ti. Ti liber sü sta tera, ti sota stu ciel, me par. Madona, che bel. Ma ti, ma no, ma no, sun no sta mi, mi sun el tal dei tali, in libertà, 60 Filangieri. No, no, mi no, mi sun 60. No, no, nümer 2. No, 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 figürèves. El gh'è pü. El gh'è pü. Ah, no, no, el gh'è pü. L'è andà. L'è andà. L'è andà. La lüs che la travèrsa ol fineströ e a scach la taia dent e la piöv giò. Incö a mi la me par che la sia d'òra.